Йо! Йиша! Йиши! Шича! Са ваша! Са йиша, де дика дойла, ваха а мегар дарий? Де дика дойла. Дала беза. ХӀума дуй? ХӀума дац. ХӀун деш ю? ХӀума деш яц. ХӀума деш яц. Привет. Привет. ХӀума дуй? ХӀума дац. ХӀун деш ю? ХӀума деш яц. Са йиша, ма гена дӀахьаьжча, чӀогӀа хаза елира суна, чӀогӀа хаза йоӀ, гӀиллакх долуш йоӀ дӀахьаьжна. Хууш ду я? Хьуна бакъ дийцахь, суна чӀогӀа хазахийта, цундела цхьа совгӀат де лаьара суна. ХӀара отвёртка ю. ХӀара домкрат. ХӀара чӀург. ХӀара зезаг. Са йиша, вай ши дойуш цхьа 5 минот ю. Хьайн номер ло суна? ДӀаязъе. Ваш счёт. Цхьа тишу дан дуй хьоьга? А хӀун ду? ДӀаэца кхузара. Ас дӀало хьуна. Са йиша, и ши бӀаьрг шен обезьяна санна хаза бу-кх. То есть горилла санна, говр санна, котам санна, етт санна. Са йиша, и ши бӀаьрг ма хаза бу-кх. Официант! Счёт хьаян вай? Ой, ма хаза йоӀ ю, номер яккха суна? Яккха?